Udah 92 sama 80. Tapi masih kelihatan masih Bisa lah. Iya. Mudah-mudahan bahagia terus di hari tua. Nanti kita kabarin Pak. Ini Mas Ahmad ya? Iya. Baik. Enggak, oh bisa. Oke. Simbolis. Cara simbolis. Stimulan terkait kondisi yang menimpa kita pada hari Sabtu kemarin yang Kemudian kalau kami hadir di sini untuk menunjukkan keprihatinan dan dukungan untuk Amang Ina atas bencana yang kita alami. Kami mendengar bencana itu terjadi, kami prihatin karena pasti warga susah. Jadi dari kecamatan, aparat kecamatan, Pak Camat, dan ada 2 dinas yang memang tupoksinya membantu menangani apabila ada bencana. Memang sudah kita siapkan. Jangan lihat nilainya, tetapi lihatlah kehadiran pemerintah, perhatian kami kepada Amang Ina agar bisa meringankan beban. Kami berdoa semoga Amang Ina kuat. Mungkin itu dari saya. Terima kasih, semoga Tuhan limpahkan rahmatnya kepada kita semua, Inang, Amang, dan kita semua sehat-sehat ya, dan bisa melewati juga. Amang Inang sehat ya. Semoga menikmati hari tua dengan bahagia. Terima kasih. dari kebencanaan Kabupaten Deri. Bapak tadi saya di sini termasuk dari Kapolres Kota Deri. Kami korban dalam arti karena musibah bencana kecamatan Sidikalang. Ada yang kurang lebih kata kami orang Tadi ada juga banjir di tangannya. Kira orang.